Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҩаԥхьа аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Ашықәс ҿыц азы иҿыцу аиааирақәа ҳарзыԥшуп. Мышьҭыбзиала. Ихыркәшахеит аҭыԥҳацәа рыбжьара анҵәышәымпыл азы Аԥсны аԥхьахәгаразы аиндаҭлара. Фкомандак рыбжьара актәи аҭыԥ аанызкылаз еилылкаауан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа. Есышықәса ари аԥхьахәагаразы аиндаҭлара еиҿыркаауеит Амҵәышәымпыл афедерациеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи. Арҭ аиндаҭларақәа ӡбаҩы хадас иҟоу Николаи Гущин амҵәышәымпыл азы Аԥснытәи еизгоу аҭыԥҳацәа ркоманда азыҟаиҵоит, аха араҟагьы иара иазыҟаиҵоз ҩ-командак алахәуп. Если как бы все команды приехали бы, нас собралось бы около 10 команд. То есть нету из Гагры, из Гали нету команды, нету команды из Очамчиры, нету Сухумского района команды. То есть по каким-то причинам не все команды смогли принять участие на этом турнире. Аиндаҭлараҿы акомандақәа аикәшаратә системала еицыхәмаруан, рхы аладырхәыр рылшоит агәахәара змоу аҭыԥҳацәеи аҳәсеи зегьы, қәрала еилых ыҟаӡам. Планомерно вели подготовку непосредственно к этому чемпионату. Ну, надеемся показать достойный результат. Девочки молодые. Ну, я думаю, что окажут достойное сопротивление. Самое главное — это общение, это самое главное — здоровый образ жизни. Амҵәышәымпыл асра даара бзиа избоит. Ҳа ҳкапитан ҳаизыӡырҩуеит, ииҳәо хадарас иҳамоуп, ииҳәо зегь ҟаҳҵоит. Краамҭа ҳҽазыҟаҳҵон. Ари атурнир азыҳәан ҳгәы хыҭ-хыҭуа есымша ҳазыԥшуп, ҳара атурнирқәа даара бзиа иаҳбоит. Актәи аиндаҭлара аҟны еиԥылеит Аҟәатәи акомандеи Гаграаи. Гаграа маҷк рзымхеит аиааиразы, аха аҭыԥҳацәа ргәы карыжьуам. Иахьа ҳара ҳахәмарун, Аҟәатәи акоманда ҳаицыхәмарун, ҳаҵахеит, аха ҳагхақәа ҳбеит. Ҳаиҳабы ус ҳаиҳәеит, егьи ахәмарраан шәҽазыҟаҳҵоит ибзианы ҳәа, Гагрантәи ҳааит, ҳаиааир ҳҭахуп. Уажәы еицыхәмарраны иҟоуп Аҟәатәи акомандақәа. Ари Мадина Амҷаԥҳа лоуп, дхәыҷы аахыс амҵәышәымпыл дасуеит, иазгәаҭатәуп иахьатәи аамҭазы лара қәҿиарала Урыстәыла аспорт ахырхарҭала аҵара шылҵо. Акоманда иалоу аҭыԥҳацәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны рҳәоу еиқәыршәаны аицыхәмарра шрылшаз лҳәоит. Я давно занимаюсь баскетболом, всегда участвовала в разных соревнованиях, чемпионатах. Но в данный момент я учусь в Краснодарском спортивном университете, но когда мне предложили поиграть, как бы не смогла им отказать. И пришла, и приехала поиграть за них. Конечно, у нас настрой хороший, тренировались. Аҟәатәи аспорт школ ахаҭарнакцәагьы акраамҭа ари аиндаҭлара рҽазыҟарҵон, рзыҟаҵаҩ абжьгарақәа риҭоит. Ҳара Аҟәатәи ашкол ҳкомандоуп, ҳара даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп абри ахәмарра ианалаго, сгәы иаанагоит, аиааира ҳгоит. Актәи ахәҭа анҵәамҭаз аспорт ҟазаразы иреиҳау ашкол акомандаҿы ҩыџьа аҭыԥҳацәа рыԥсахит. В таком сборе первый раз играем, вот, поэтому мы сейчас чуть-чуть привыкаем друг к другу, дальше посмотрим. Пока чуть-чуть, конечно, трудновато, но надеемся в следующей игре лучше себя показать. Ари аиндаҭлара хыркәшахеит 59:18 ҳәа, аспорт ҟазаразы иреиҳау ашкол аиааирала. Амҵәышәымпыл азы Аԥсны аԥхьахәра аркра иалахәын Аԥсны аспорт еилак ахаҭарнакцәа. Урҭ аԥхьахә аанызкылаз зегьы ҳамҭақәа ранаршьеит. Актәи аҭыԥ ааннакылеит аспорт ҟазаразы иреиҳау ашкол. Получилось так, что мы как-то после праздников собрались так-то спонтанно. Ну, в общем, мы сыграли хорошо, приложили усилия ради победы. В этой команде игроки разных команд, разных районов. Мы собрались вот в одну команду, и нам нужно было свыкать, привыкать друг к другу во время игры. Вот этот момент, он был такой, ну, немножко тяжёлый для нас. Аҩбатәи ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол. Ахԥатәи аҿареи аспорти рзы Аҟәа ақалақьтә комитет акоманда. Иреиӷьу архәмарҩ ҳәа далкаан Сибель Арӡынԥҳа, актәи ахәмарҩы Надиа Цхәытаниаԥҳа. Рҩыџьагьы Спартак акоманда алахәылацәа роуп. Иреиӷьу ажәылаҩ Мадина Амҷаԥҳа, аспорт ҟазаразы иреиҳау ашкол. Иреиӷьу ахәмарҩ Рада Гарцкиаԥҳа, ареспубликатә хәыҷтәы спортшкол. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ельдар Дамиров, Константин Ԥарулуа, «Аспорт адунеи». Амҵәышәымпыл атема иацаҳҵоит. Ахацәа рыбжьара Краснодартәи алига аҟны Аԥснытәи амҵәышәымпылтә команда Шәачатәи акоманда аҵанархоит 77:67 ҳәа. Анаҩстәи аицлабра Славианск на Кубани амҵәышәымпыласыҩцәа рыҟны имҩаԥыргараны иҟоуп ҳара ҳамҵәышәымпыласыҩцәа. иаҳҭоит аспорт. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны абаҩарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба дидикылеит ҳтәылаҟны ушуа афедерациа ахада азыҟаҵаҩ Ваграм Алексаниан. Ааигәа азыҟаҵаҩ иааӡамҭацәа ҩыџьа Рауль Ҳазарџьиани Сергеи Сагилиани Урыстәыла ачемпионат аҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Иазгәаҭатәуп ушуа афедерациа адунеи, Европа реиԥш иҟоу ачемпионат дуқәа рыҟны Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ иаҵагыланы ишықәгылоу. Мы сейчас занимаемся, ну, уже заканчиваем в ближайшее время программу развития физической культуры и спорта. Соответственно, под эту программу будут ещё, ну, ряд направлений, которые мы поэтапно будем реализовывать. Поэтому, честно говоря, я очень сильно рад тому, что вы сегодня к нам пришли, чтобы рассказать о заслугах этих ребят. Знаете, и второе место, и третье место на чемпионате России, первенство России, это для нас большое значение имеет. Нас очень много приглашают на, ну, чемпионат Москвы, Ростова, допустим, Петербурга. Но я считаю, эти маленькие соревнования мы не едем, потому что у нас нету столько возможностей, чтобы поехать. Поэтому мы стараемся ехать на крупных, можно сказать, престижных соревнованиях. Если у нас получается, немного, но хотя бы мы едем. Было приятно для ребят. Ребята, честно говоря, рвутся туда. Почему? Потому что полноконтактный рукопашный бой, оно есть и ММА. Аҳәаанырцәтәи аспорт жәабжьқәа дырзааҭгылоит ҳакорреспондент Асида Саӷариаԥҳа. Ашьапылампыласразы Англиатәи ачемпионат ари адунеи зегь зыцклаԥшуа еиндаҭлароуп, иара асистема шьақәгылоуп 32 аицлабра рыла. Уажәы 21-тәи атур аҿы Манчестер Иунайтеди Ливерпули реиндаҭлара 1:1 ҳәа ихыркәшахеит. Актәи ахәмарраҿы Манчестер ашьапылампыласыҩцәа иаҳа аласра аадырԥшуан, аха актәи ампыл асасцәа иҭадыршәит. Поль Погба иҟаиҵаз агха Џьеимс Милнер уи ихы иархәаны 11 метрахь ибжьаз дыкшеит. Ливерпуль хара имгакәа 84 минуҭ азы ампыл Манчестер арымба иҭаиршәит. Убри алагьы Ливерпуль аиндаҭларатә таблицаҿы ахԥатәи аҭыԥ аҿы игылоуп, 45 кәатала дырҳауеит. Манчестераа ракәзар, 40 кәатала дырҳауеит, афбатәи ацәаҳәаҿы иаанхоит. Макьаназ Челси аҟынтә 10 кәаталак рыла иаҵахоит, арейтингқәа рыла Ливерпуль аԥшьбатәи аҭыԥ аанакылоит. Англиатәи ашьапылампылтә лигатә чемпионат хыркәшахоит ҳазҭоу ашықәс амза 5 рзы. Абқьаад асразы Австралиа Open 2017 иаарту ачемпионат аҿы Маркос Багдатис ицыхәмарраҿы Урыстәылатәи абқьааҭасҩы Михаил Южный аҩбатәи аикәшараҿы аиндаҭлара мап ацәикит, 3-6 ҳәа ахәмарра азыбжаҿы даҵахуеит. Анаҩс 3-0 рынахыс аиндаҭлара ааникылоит. 65 минуҭ ракәхеит иахьеицлабозгьы. 2014 шықәса рзы акәзар, иара араҟа афинал аԥшьбатәи ахәҭаҿынӡа днаӡеит. 2016 шықәса рзы Америка иаарту ачемпионат аҿы ааҩык рыбжьара иҽаликаауеит. Анаҩс Багдатис дицыхәмаруеит Рафаель Надалиа. Испаниатәи аракета ҳәа ззырҳәо абқьааҭасҩы 6-3, 6-4, 6-4 ҳәа диааиуеит анемец Флориана Майера. Москватәи Спартак хара имгакәа аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Милантәи ажәылаҩ Луис Адрианои ахьчаҩбжа Александр Самедови Спартак ахь риагара. Луис Адриано иакәзар, икариера ахы ахьыҵнахызгьы Бразилиоуп, 2006 шықәсазы. Еицырдыруа ашьапылампыласҩы еиуеиԥшым аклубқәа рзы дықәгылон, иҭаиршәыз ампылқәа рхыԥхьаӡара маҷым. Самедов иакәзар, Локомотив азы акыр шықәса дыхәмаруан. Есышықәсатәи аихшьаалақәа рыла зҽалазкааз ашьапылампыласыҩцәа рейтингқәа ахәшьара арҭоит. Уажәазы Барселона ахаҭарнак Лионель Месси истатус лыҟәит, уи аҩбатәи аҭыԥ аҿы дгылоуп. Барселона ашьапылампыласҩы Неимар араҟа актәи аҭыԥ ааникылоит, 246 миллион евро инацны ирҳауеит. Манчестер Юнайтед ахәмарҩы Поль Погба 155 инацны арейтинг ирҳауеит, уи ахԥатәи аҭыԥ ааникылоит. 37-ҩык злахәыз ачемпионат Дакар 2017 аихшьаалақәа зегь рыла Урыстәылатәи амашьынарныҟәгаҩцәа актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Асида Саӷариа, аспорт адунеи. Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи ҳҭыжьымҭа. Абзиараз, аҵх алԥха шәымазааит.